Ĩvindanĩ yĩĩ, silikalĩ ya Kitui ĩnanenganie mavundĩsyo kwĩ athambĩi ma kĩw'ũnĩ nĩ kana kũtetheesya kwovosya ala meũkitĩkwa nĩ mbanga sya kĩw'ũ. MCA wa wodi ya Kanzikũ Kitui kya Ĩtheo, Kyalo Kĩmũli, nĩwenda silikalĩ ya Kitui yongelange athambĩi asu kĩla kĩsionĩ nĩ kana kũtangĩĩa ene nthĩ na mbanga sya kĩw'ũ ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua. Kyalo aweta kĩĩ ĩtina wa wodi yake kũkwata ũkũno wa kwasya kamwana kamwe ka ũkũũ wa myaka 14 na kala kanatiiwe nĩ thayũ kaithambĩa ndianĩ ĩmwe wodinĩ ĩsu na kwenda ene nthĩ mevetane na kũla kwĩ kĩw'ũ kingĩ. Onesmus Kyalo ena ĩlivoti mbeange. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyendeka kwongela athambĩi isionĩ sya ndũanĩ ĩtina wa kũvundĩsya amwe maũndũ ma kũthambĩa no kana kwovosya ene nthĩ ala makitĩkwa nĩ mbanga sya kĩw'ũ ĩvindanĩ ya mbua. Ũkũlyo ũũ ũmwe nĩ MCA wa Kanzikũ, Kyalo Kĩmũli, vala ineena andĩki ma maũvoo ĩtina wa wodi yake kũkwata wasyo ĩtina wa kwasya kamwana kamwe ka ũkũũ wa myaka 14 na kala kanalikile ndianĩ kaithambĩa na kwasya thayũ wako. Kwa divers maitũ, ithyĩ nĩtatatie na andũ ma kũu mũsyĩ na nĩtemiwe, na mo ĩla mokona mena mina ndakĩka 20 nĩmatosya kana kaitũ. Ngĩtũngĩa county government mũvea nũndũ nĩmanatrain divers mbingĩ sya Kitui, na nenda ndo makũlya mende no train divers kana ũkethĩa ĩla kũu Mũtomo kwĩthĩa na issues, kwĩna divers sya kũu Mũtomo syĩkuma kũasa nũndũ wa cost ya kũmaumya. Kũu ma train divers ona katika ward levels. Ũkethĩa katika kĩla ward ĩna at least two divers matonya kũtetheesya ĩla kwĩthĩa na syĩndũ sya mũthemba too. Lakini nĩmatũngĩa mũvea nũndũ nĩmambĩĩe ĩseso yu na nĩyambĩĩo sya matunda. Nũndũ ketha tĩĩ namo, tĩthĩa tavakũna wĩa mwingĩ mũno. Kũu nĩ mũvea mũno county government, kwĩsĩla ũla ve ngavana witũ, Ngavana Malombe. Ũũ nĩ ũkĩte ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũvundĩsya amũika maũndũ ma kũthambĩa no kana kũtetheesya kwovosya ene nthĩ ĩvindanĩ ya mbua. Ũkũlyo nĩũendee na kumw'a kwĩ asyai masũvĩe syana syoo ĩvindanĩ ya mbua nĩivingĩte masukulu no kana kwĩsũvĩa na mbanga sya kĩw'ũ kana lelũ. Ũũ waneenewe mũnini wa kivu wa sub-location ya Kĩvandeni ĩla ĩ wodinĩ ĩsu ya Kanzikũ. Ĩvindanĩ ya holidays syana syĩ mũsyĩ, tũendee na kũthuthya asyai makisye nĩmatekea syana nĩ kenda twĩthĩwa nĩtwa avoid incident imwe ta isu. Kwoou syana nĩsyaĩle nũsũvĩwa mũno ĩvindanĩ ĩno. Asyai nĩtũsunge syana mũno. Na ũkĩthĩa nĩweka follow up kana kaku kakumaalũka, ĩthĩwe nĩwamanya vala kathi. Na still, syana no syĩemete asyai, lakini tũyaĩle ũlekesa. Twaĩle kũendeea na kĩnĩ kwĩ insist asyai masũvĩe syana. Aa nĩ amwe ma andũ ma mũsyĩ wa kamwana kau na kala kanaminie na kwasya thayũ maineena na andĩki ma maũvoo. Katika family members, nĩngwenda kũlya serikali ya county na serikali yoyote ile ama yule mwenye anataka kusaidia, atusaidie, maana hii maziki si rahisi, na ni kifo imetupata ghafla, na hatuna uwezo mwingine ila tu kusaidiwa. Tunataka kuzika mtoto wetu vizuri sana. He's one of our best boys in my class, na nĩtwaasya mũno ta sukulu na ta society nĩtweew'a twaasya. Twĩvoya Ngai anenge family ĩsu vinya, na atũnenge vinya as a society. Na kĩngĩ nĩngũkũlya nĩ kenda syana ila twĩ mĩsyĩnĩ, freedom ĩla tũnengwa, freedom ĩsu tũmĩtũmĩe nesa. Twatũmĩa freedom nesa, nĩtũkwepukana na mbanga syĩ kĩvathũkany'o kĩvathũkany'o. Na pia asyai, nĩtũkatail na tũkĩthĩa na controlled freedom ĩla tũnenge syana sitũ. Nĩasya Ngai atethye family ĩsu na syana ila ingĩ. Ĩsu ĩthĩwe nĩ ĩsomo ĩna woo, kana wĩthĩe ĩvinda ĩno ya mbua nĩtwakĩana na mbũsĩ, nĩtwakĩana na dams, na nĩtwakĩana vandũ vonthe vombanĩe kĩw'ũ ũtee nĩ mũthanga wakyo. Ndilivoti ya Vilingwa Mũvo, Mũtongoi TV, nĩ ta Onesmus Kyalo.